Ye. Khuri tu bishi tan ase de, kati bole. Hello guys, welcome back to my channel. Aji bi nalukhi kena ahi ase, aro apnan sob ke good morning janai di ase. Aro ami hope kuri ase ki apnan sob bi bhal para thaki ase, ami bi bishi bhal para thaki ase. Aro etu ki ase koile etu khuri kati bole ahi kena ase. Chola khuri kati bole ahi kena ase. Khuri tu ami kata laga bi apnan ke dikhai dibo. Aro pokia laga tu kal porsu ni poki kena apnan ke dikhai dibo. Aji tu kali kati bole ase de. Etu para kina kati ase, apnan ke bhal para dikhai dibo. Aro khuri khan bi kila khuri ase, apnan ke bhal para dikhai dibo de. To etia moikhan kati bole thaka tu yate ase, etu jaga te. Sabi na, etu jaga te kati bole ase de. Ekta pickup hoile bi kati bo koi na ahi kena ase. Aro rasta tu eman lamba, sabi to. Utu dikhi ase na, gari rasta. Tate loi jabole ase de. Upai nai, dur hoile bi na. Aru kunba toh etia tak bi kheti kati ase sabi na, etia tak bi kheti kati ase. Aru kunba toh ajikali sob manu toh kheti kata khatam hoi kena toh khuri khan kati ase. Kile khuri tu bishi important ase na ami khan. Etu tu usor te ase, etu niche phale, niche phale tak bi kati ase. Bosti manu na. Sabi, rasta tu olop dur ase. Tu sabi, ena pakhi loi jai ase. Etu loi ja thaka tu, oh, tai dikhi ase na, kinar te. Yate duibar nohoile ekbar tu bishi dur ase de. Ye. Hoi. Khuri tu bishi tan ase de, kati bole. Sabi, eman dangor ase kwa. Ye ha ya. Hoi. Oh, ye ha. Hoi. Hoi. Hey. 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 Ekta toh hoise aro. Yate ekta kati lobo. Oi. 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 Khuri tu bishi bhal ase de sabi. Taila chamra bi lal lal hoi jaise, etu kati kena etu ek hapta, dui hapta tu hoi ase. Etu para taila chamra tu lal lal hoi jai ase. Aru yate half kati loise. Aru etu hoi kena yate bi half kati bole ase. Sa thakibi. To guys, sabi. Niche phale tat para pukha tu yate ani kena rakhi ase, sabi na. Etu jaga te rakhibo. Aro direct loi jabole ase de. Kali porsu nahi. Sa thakibi. Bishi dur bi nohoi. Sabi. Tate ase de. Tate kati ase moikhan na. Aro ephale bi pura kati ase sob manu. Etu niche te bi kati ase. Sabi. Ken dikhi ase na. Tate bi kati ase de khuri tu. Aro etu nohoi kena opor tate phale bi kati ase. Ase. Kam kura tu bishi dukh pai ase. Olop rest kuri ase de. Rest kuri ase de etu phika khai lobo lage. Tu sa thakibi, last te hi ami khan kiman katise, kati kena kiman jama hoise, etu apni khan sob ke dikhai dibole ase. Sa thakibi de, aro back side dikhi ase na, etu side phale bi katibole ase, aro Oh, upor phale bi kati bole ase de. Sai thakibi. Moikhan kiman kina dukh pai ase, sabi. Bishi dukh pai ase. Toh guys, etu kata toh alop bi bachi kena ase. Nohole kati bole thaka toh pura katise. Aro etu khan uthabo ase sabi. Dikhi ase na? Sabi, etu uthai kena ami koa nishina etu direct tate rakhi dibole ase. Tate jama hoi kena piece piece kati bole ase de. Etu kunba toh bishi lamba ase sabi na. Village te thaka manu khan kina dukh pai ase, apni khan bi jani ase, bishi dukh pai ase. Khuri kata te hoile bi, kheti kata laga te hoile bi, bishi dukh pai thake de. Hoile bi upai nai, dukh paile bi na. Kam nakurise koile ki khabo na. Kam tu kuribole ulai jaise. Aru etu la opor te tin bi bishi kara ase, apni khan bi dikhi ase sabi. Toh sabi, ena pukhi ase de. Khan te napukhi kena, direct hat te uthai uthai kena jai ase. Aru rasta bi eman basi sabi, apni khan bi dikhi ase. Isha basi. Aru aya, suka nohoa para bishi phari ase. Kacha kacha ase na. Aya, moi life tu upai nai, tin kara hoile bi, pani girile bi, ki ki situation log paile bi, kam tu kuribole ulai jai. Etu para viewers khan morom para poila kina support kuri ase. Etu nishina he support kuri thakibi koina etu kotha family members khan ke janai di ase. Etu etia tu punchibole ase. Sabi. Yate rakhi di ase de. Wah. Wah, sabi. Bishi dukh pai ase. Alop tu rest kuribo lagibo. Bhat tu khai loise. Aro bhat khai loi kena sabi iman uthaise. Etu bi ase de aro etu bi ase. Aya. Bishi dukh pai ase de. Kile tu tin bi bishi kara ase. Upai nai, rest kuri kuri kam kuri ase. Napare de hosa bi. Ami kheti la vlog bi banai kena upload kurise. Aro tate manu bishi support kurise. Notun subscriber khan bi ahise. Aro apni khan la comments bi bhal bhal dise. Apni khan sob ke thanks janai di ase. Apni khan support kurise koile alsi nukuri kena content tu banai thakibo. Hoile bi apni khan support kura nai koile moikhan bi ki alsi para video khan bi banai thakibo na. Etu para narukhi kena support kuri thakibi. Etia tak bi utha khatam nahoi kena ase. Sabi, niche phale. Aru bi panch bar, choi bar tu birabole ase etu rasta te na. Moikhan kina kati ase etu khan tu apni khan ke update kuribole para nai. Kile tu moi la stand bi thura nai na etu para. To guys, aji moikhan kata tu etu hi ase de, sabi. Alop kam te ase. To guys, moikhan kina kam kurise apni khan ke bi dikhai dise. Moikhan tu upai nai na kam kuri, hodai din ena kam kuri thake na etu para. To etia ahi kena buhise sabi na. Jodi etu la video bhal lagise koile like kuri dibi, subscribe kuri dibi, comments kuri dibi koina etu kotha janai di ase. Aji la video tu imane ase. Kiman jon last tak sai dise apni khan sob ke thank you so much. Aru bi next video te log hobo de. Bye bye.